Oke teman-teman, jumpa lagi di video saya. Kali ini saya akan melakukan pengetesan pada modul freezer LG inverter, yaitu dengan menggunakan dinamo mesin cuci. Ini kita gunakan tombol untuk pengganti termostat, dan kita lihat ini bisa berputar ya. Coba kalian praktekkan, siapa tahu ini bermanfaat bila mana ragu-ragu untuk mengganti kompresor.